sia teh jeung balik di sepeda motor teh. Tuh tukang awi ngahalangan. Awi mana? Tuh. Goblok aing udah gerah. Hei. Hei. Bang, blok. Si anjing lu aing gua awi anjing. Naon, Mang? Ngembek ka aing atuh. Goblok. Goblok ngembek ka aing. Anjing tebeuna. Anjing, bangsat bahaya ini. Anjing, panggo. Aman, dia aman. Ini sama Mang. Lah, kemarin itu beneran salah. Jangan naon Anjing gimana mau hangsur ya mah? anjing par ieu ngompol anjing. Mana? Goblok si anjing suan aing hujan. Ampura om, da apa? Pura-pura aya aja lemah saya teh anjing gulung we. Anjing motor anjing. Biasa tuh perumlah sekedar kesana. Bade masihan kejutan. Tok peremnya. Ini tasbih. Goblok bobogohan di kebon, sopan pisan ieu mah. Neng, itu neng, numpang sepi neng, kestik kiatnya neng, neng, ayo. Anjing kumisan nih mah geningan, pencong siapa mah geningan, loh. Mana anjing. Goblok kok aing panggih anjing tempo sia. Bro. Anjing. Jadi kalau tor goblok. Gitu lah. Ayo. Mau jaga.
Weh, dituain motor tadi, weh. Anjing, anjing ini. Rasakeun dah. Rasakeun. Yo.